What is happening, mga Joe? Damo it amon dara, oh. Nakita kamo, guys? We have so many things to bring. May-ada pa iton didto mga gamit ha luyo. Pwede naton gamiton for the next 2 days. It's because today, guys, makadto kami ni Miss Puddi ba ha Borongan. Pero before Borongan, mapa-Llorente anay kami kay kasal it iya bugto nga babaye. Bugto nga babaye, ato ha Llorente it venue, it reception, pati hit kasal. Maaram na kamo it mahitabo, guys. Dapat upod kamo it akon lakat. It mga taga Llorente dida nga subscribers ko. Miss Puddi ba ito natutoy namimiling, may gimibiling nga fruits, grapes, ada grapes. Ato iya merkado. You know what, guys? Initially, the plan was early kami malakat, mga alas 6, alas 7. Pero waray gud iton niya natatiming. Tikang pa nadto, tikang pa namon pagdinakat ni Miss Puddi ba tikadto Samar. Di gud, pastilan, di gud hiya naisakto it oras kay, you know, damo it karadtoon, damo it karadtoon. Pare la, gusto la si Reo. Ano pa ito nga ginyayakan? Oo, makadto kita niya, makadto kita niya ha Llorente, and an mga subscribers nga mga taga Llorente, taga Samar, or mga viewers dida nga nagkikita hini nga vlog, upod la anay gihap kamo kay kikitaon naton it Municipality of Llorente. Okay, magdra-drive ak anay, time check is 10:40. So, kulang-kulang it aton biyahe is madalagan niya ha 2 to 3 hours. Kay, siyempre, makaon ka danay kita balangiga. May-ada namon karaon didi balangiga nga marasa. Ada, kun tikadto ka Borongan, after hit basketballan na totoo. Ada dida marasa to dida nga karaonan, guys. Sige na, let's go. Mabiyahe na kita, bangin kita magabihan, guys, eh. Fine. Turn left. Diri, tikang ka ha kuan. May-ada didto waiting shed kun tikang ka Borongan. Hain? Hindi, pita daw. Tikang ina Borongan, dad. Tas green nga white. Ah, ato didto. Pa, isa pa ni. Oy, play daw. Ay, pwede. Oo, ato pa didto. Ato pa didto, ano? Alright, guys, adi na kita. Adi na kita ha Llorente. Pero nag-safe la kami pagliko. Ay, medyo pinipiro na ngani pag-drive kanina. Di la ak napahalata kan Miss Puddi ba kay mag-OA naman hiya. Habang nag-iinunot-unot ak kanina, pagsagad-sagad ba, guys, sagad-sagad. Pak, pak, pak. Kay nawawaran ka, pero pwede nga lang nagpatunog iyang kuan. Kalma, bebe, kalma. Oh my God! Ah! Karasa mangunat, guys! So, amo na to, guys. First time kami nga duha ni Miss Puddi ba kumanhi. May-ada ngani sugad na hotel didi ha Llorente. Adi man. Baga la hiya balay. So, ani kita ma-stay for the rest of the day. Yana, pati buwas kasi kay 2 days kami anhi. Di ba? Mandidiskarga la anay kami, guys, oh. Mandidiskarga la anay kami, tapos ma-rest magamay. Kay, you know, we are still long way to go. Dapat arandamon. Ah! Hain ak ma-park? Anay, balik. Niyan na la kita pag-istorya kay adi, bangin adi magkuan. Bangin adi mag-kipar. Stairwell. Me, come here. Uy. Pakadi anay. Ha, nakainit! Nakainit. An ato ubos? Nakatuloy. Oh, nasiring pa ako. Sus, sayang ko na nga rin kadara. Nakadaloy, oh. Ay, salamat. Mukhang ko na saging. Thank you, Dad. Best Daddy! Waray kiss. Best Daddy. Best Daddy na naman niya. Oh, di. May ribbon na naman niya. Magsulod daw kita. Hay, tira. Ay, ano ito? Oh, kanan asiti dito. Oh, asiti. Sulod naman lang. Ito na storage ito, ha? Ay, pagsulod. Dito lang ito daw. Ha, magkita ma-sleep. Ah, okay. Maupay, guys, tira dito. Hello. Bali, bug-os ini nira nga plitihan. Tagpira man? Pira? 4,000 la. 4,000. Samay ka, guys, 4,000 la kuno, bug-os na ini dinhi. Bug-os na nga balay. Pero daw kita, guys, diri ta sa nga room. Oh. Maupay hiya. Sa ano man, mapahuway ak anay. Kay makapoy biyahe. Ma-chillax ak anay, tapos nagabihan kita, guys. Ada pa kami ha Borongan yana. Kukuha namon an kuan. Kukuha namon an, nagrenta kasi Miss Pudi ba in kuan, in van. Kukuha namon by alas 7. Moto na lamang pag alas 7, tas mabiyahe na kita. Mabalik kita ngan Banwari. Ambot kon nakita pa kamo akon, nakita pa kamo akon. Waray kita kasi sugay. Alright, guys, so adi na kita kaya, baga nga ya, white kuan. Wala na nga nag-toothbrush. Ano? Kita niyo? Dito. Oh, madarag, darag. So, ito na, guys. Ito na ira Miss Pudi ba gihapon yan. Bibidyo naton kon ano natatabo didto. Adi kami simbahan, guys, it kuan. Simbahan it Llorente. Nasulod hiya. Ngadi. Tapos naigbaw. Adto didto sila, ipapakitaon ta kamo kon ano it itsura didi. And first time ko kumadi gihapon na kuan, first time ko kumadi hini nga simbahan. So magliliwan na ka anay, kay o, ba, tapos story ba nga kit kuan. Pero ta aton saruwal, guys, so okay na tiya. Tapos naka-shoes kita, nakita kamo tak shoes man. Tak shoes, ambot kon nakita kamo. So, amo iton, guys, makakadto kita igbaw in a minute. And then, magtitikang na ira kasal. Yan, nabalit kay mapaso. Kita daw gawason. Nakita kami iton. Mapingit. Mapingit it sirak na kutol. O, pwede di kay aircon. Yan na kita. Kay maaram ka man, madagnot la kita mag-expire. Kaya, awa. Di kita ha gawas kay bangin kita magtuok. Ay, na malipayon. Ambot la diri la ak masaad. Ikaw man, no? No. Sintoyo. And now, can we have the family of the groom? Let's prepare. Thank you. Yo, napirit sa pangayari. Napirit gud iya. Kun mag-crack lugod. Pangaon, pangaon na liwat. Waray pa nga nagkatutunawi, mangangaon na liwat kita. And as always, guys, that's it for this vlog, mga kaibigan. Damo nga salamat han iyo pagkita. Sa mga nanonood dyan, mga Tagalog dyan, thank you very much for watching, and don't forget to like, comment, and subscribe, and click the bell icon para updated ka sa mga ina-upload ko mga videos every week. Okay? Magliliwanag anay kay mabalik ako ngadto kay may diretso irinomon. Kailangan namon maubos, guys, kay buwas magpapanos na. So, guys, see you on the next video. Let's go!